Hana faedah. Kon peunafian atra hana, meungaku hana atra hana, Teungku. Meunyoe peunafi barang hana, lagèe peuna barang na, nyan jeuet ngui, Teungku. Nyang jeuet ngui barang na, peugah na, barang hana, peungaku hana, ka man. Bak tauhid hana peuna ngon peuhana, Teungku. Meunyoe mantong na peuna na peuhana, jeuet tauhid lom, Teungku. Bak tauhid dua peue sagai. Barang na meungaku, pakon meungaku na? Barang hana? Nyan keuh pakon, karena hana, ka baik, Teungku. Tugaih geutanyoe kon peuna, kon peuhana. Meungaku peue nyang na, Teungku. Meunyoe barang hana, lam yalid, meungaku nyoe ubit. Qadirun, meungaku nyoe ubit, Teungku, ka baik. Nyang keu jeuet peuet, karena rhung tanyong awai, Tuhan toh nyang neupeuhana, Tuhan toh nyang neupeuna. Nyoe keunoe meusireuk phon keunoe. Ya, inong meucaroh. Cuman pakai meucaroh, ya, salah ka leupah tateun tarek lagèe nyan, Teungku, meucaroh daripada jak keudroe, Teungku. Padahai, nyang toh nyang hana, nyang toh nyang na, Teungku. Ha. Ma'budun bihaqqin, nyang kon Allah, nyang kon bak Allah, nyan la. Teutapi lé lafai ka ibi waham, meunyoe nyan karena ka ibi waham lé lafai, bèk sampai meu bak geutanyoe, Teungku. La. Ma'bud bil haq, na nyang kon Allah. Hana. Peue nan? Lagèe cerita unoe bak geutanyoe meuiman. Kiban? Bak droe buet. Kiban? Bak droe buet hana. Kan mesti lagèe cerita jin dia ureueng kafir. Kan Teungku, bak droe buet, bak droe buet Teungku, ma'bud bil haq nyang kon bak Allah hana. Cuma ureueng mukmin ngon ureueng kafé. Ha, nyan ka laén teuma Teungku. Meunyoe bak ureueng kafé, bak nyang kon Allah bisa jadi na. Bak droe buet berarti hanya sidroe nyang ma'bud. Walau di ureueng kafé, di ureueng kafé. Tanggal jih beutôi-beutôi nyan hak. Beutôi, Teungku. Oh, nyan hana kira nyang jih peugah beutôi. Patong. Han beutôi, pakon keu jih hana beutôi, dianggap beutôi barang salah. Nyan keuh bak anggap salah nyoe. Kau nan nyan, nyan teupikat Teungku ngon Teungku. Karena ma'bud bil haq bunoe meuikat ngon la mustaghniyah, kan Teungku? Ha, baru Teungku. Meunyoe hana mustaghniyah wala muftaqirah, ma'bud bil haq hidup Teungku. Cuma bak patong ban dua peuet tan Teungku. Ya. Jadi meunyoe tacok atra Teungku mantong tapisah ngon atra Teungku, hai tem sapan Teungku. Harus tapeukawen nilai Teungku. Pajan baru ma'budun bihaqqin. Meunyoe kana bak gobnyan, sifeuet la mustaghniyah wala muftaqirah. Meunyoe hana atra nyan, ha, hanjeuet ma'budun bihaqqin Teungku. Oh, berarti na itu. Ini, oh. Kena ayo betul Teungku.